بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل القرآن في شهر رمضان هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فيا أيها الحاضرون والحاضرات رحمكم الله، اسمعوا قال الله تعالى في القرآن الكريم: نعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. وقال تعالى أيضا في سورة آخر: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم. Yang memuliakan angku-angku nenek mama serta alim ulama cadiak pandai suluh bendang dalam negari, bapak-bapak, ibu-ibu, serta hadirin wal hadirat jamaah tarwih yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Senantiasa kita bersyukur kepada Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita senantiasa diberikan kesehatan dan kesempatan. Terutama sekali kita masih diberikan keimanan oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga bisanya kita untuk hadir, untuk tetap istiqomah melaksanakan berbagai aktivitas ibadah di bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan bapa dan ibu yang memuliakan, segala amal ibadah nan kita kerajokan senantiasa diterima oleh Allah dan dibalasi dengan pahala yang berlipat ganda. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kepada Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bapa dan ibu yang dimuliakan Allah, alhamdulillah kita kinilah berada pada malam yang nan ke-20. Artinya bapa dan ibu yang dimuliakan Allah, tinggal sepertiga lagi. Mudah-mudahan kalau kita perhatikan, kita yang berada di Pandan Gadang ko, di Masjid Al-Ikhlas ko, insya-Allah ndak ikut dengan kawan-kawan yang lain. Kalau kita perhatikan bapa dan ibu di tempat lain, alah banyak tanda-tanda karayu.
Tando karayo tu bapa dan ibu. Tando yu. Alah langgang surang sen tambah gadang sen masjid musola tu tadi. Nan rami bapa dan ibu apa ilawa menjalang ke Jambuaya tu. Ndak tamue dek pakir roto tu. Apa sebab orang tarawih lah pindah. Tampek tarawihnya lah pindah ke tampek di manjua baju rayu. Mudah-mudahan bapa dan ibu yang dimuliakan Allah, awak ndak termasuk kelompok itu. Karena apa? Karena kita lah semakin yakin lah banyak guru-guru kita nan menyampaikan bagaimana istimewanya Allah Subhanahu wa taala menyiapkan segala pahalanya untuk kita, terutama sekali di 10 terakhir Ramadan ko. Dan itu yang diberikan oleh al-ustaz kita, yang disampaikan kepada kita, yang insya Allah bapa dan ibu itu yang ingin kita uraikan. Mudah-mudahan bapa dan ibu niat hati kita dan kita sadonyo kita bansu-ansu. Kita mulai dari sekarang untuk apa? Untuk mengamalkan apa yang pernah diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayat yang pertama yang kita bacakan tadi bapa dan ibu, sebelum kita masuk kepada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang bagaimana Rasulullah melaksanakan ibadah di 10 terakhir Ramadan, kita jawab terlebih dahulu tanya Allah yang terdapat dalam surah Al-Hadid ayat 6 balik. Apa kata Allah Subhanahu wa taala bapa dan ibu? Alam ya'ninil lazi na'amanu an takhsha'a qulubuhum li zikrillah. Belum tibakah waktunya bagi orang-orang yang beriman? InsyaAllah kita yang berada di dalam masjid kota masuk orang-orang yang beriman. Ya bu? Apa tanya Allah? Belum tibakah waktunya bagi orang yang beriman itu untuk secara khusyuk mengingat Allah Subhanahu wa taala. Kalau bahasa awaknya bila lai wahai orang beriman, untuk sabana-bananya untuk mengingat Allah Subhanahu wa taala. Wa ma nazala minal haqq, untuk benar-benar mematuhi kebenaran yang telah diwahyukan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan penuh kebenaran, untuk tunduk kepada Al-Quran yang Allah diturunkan dengan kebenaran. Sesudah itu bapa dan ibu, wala yakunu kallazina utul kitab, janganlah mereka itu seperti orang-orang yang lah diberikan kitab sebelumnya. Kalau dari malam kini bapa dan ibu, dari awal sampai malam kini, lebih kurang Allah 9 balih atau 8 balih orang guru yang menyampaikan tausiah kepada kita. Jadi Allah banyak Alkitab, lah banyak pengajaran yang disampaikan kepada kita. Kata Allah, jangan awak seperti orang nalah diagihkan pelajaran min qabl, sebelumnya. Fatala alaihimul amadu, sesudah itu berlalu masa yang panjang. Faqasat qulubuhum, kembali hati mereka menjadi kareh, menjadi kesat. Lah berlalu apa yang disampaikan dek guru kita, lah berlalu lo besok Ramadan, wak kamalai balik kareh hati kita balik. Wa kasirum minhum fasikun, kebanyakan yang seperti itu adalah orang-orang yang fasik. Mudah-mudahan kita berlindung kepada Allah tidak masuk kelompok itu. InsyaAllah kita lah bisa menjawab tu bapa dan ibu, Allah tiba waktunya bagi kita bahasa kita yo sabana-bana akan ingat kepada Allah. Jadi bapa dan ibu yang dimuliakan Allah, apa yang disampaikan dek Rasulullah, karena kita insya-Allah mulai besok atau kalau ansur dari malam kini rancak mana,
Kalau indak lebih sempurna kita mulai besok malam 21. Apa yang disampaikan dari Rasulullah, an Aisyah qalat, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-'asr ay al-'asr al-akhirah min Ramadan shadda mi'zarahu wa ahya laylahu wa aykadha ahlahu, muttafaqun alaih. Dari Aisyah, semoga Allah meridainya, beliau berkata, adalah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam apabila memasuki 10, artinya 10 terakhir Ramadan. InsyaAllah mulai besok bapa dan ibu, kita lah masuk 10 terakhir Ramadan. Malam 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 atau 30. Ojan basi gigih lo kita bapa dan ibu soal 29 atau 30-nya. Apa sebab mau 29 atau mau 30 nan jaleh wak puasa sabulan panuh bulan Ramadan. Orang ada berkesimpulan model itu bapa dan ibu, itu kurang puasa wak kini 29 puasa wak. Kalau kita buka lo sejarah bapa dan ibu, Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam sejarah hidup beliau hanya sempat puasa Ramadan tu 9 kali. Puasa mulai diwajibkan tahun 2 Hijriah, Rasulullah meninggal tahun 11 Hijriah. Jadi puasa Ramadan dilakukan oleh Rasulullah hanya 9 kali. Dari nan 9 tu bapa dan ibu, 8 kali Rasulullah melaksanakan 29 hari. Sekali yang 30. Sekalinya yang 30. Jadi bapa dan ibu, nya banyak kota dengar di telinga masyarakat, itu 29 puasanya. Jadi kalau awak pulangkan kepada sejarah Rasulullah, beliau selalu 29 tarawih jumlahnya dalam satu bulan tu. Sekali dalam hidup beliau nan 30 hari bulan Ramadan. Apa yang dilakukan dek Rasulullah bapa dan ibu yang memuliakan? Yang pertama, syadda mi'zarahu. Beliau mempererat kain sarungnya, memparik laki pinggangnya bapa dan ibu. Maknanya bapa dan ibu memperkuat ibadahnya kepada Allah ketika 10 terakhir Ramadan. Kalau lai boleh bapa dan ibu, mudah-mudahan kalau awak di siko menurun kenambokan sekali ko kemari saja awal Ramadan. Berkurang awak tu bertambah bapa dan ibu atau tetap sebanyak itu awak dari awal? Oh iya, berkurang juga. Nama kurangnya apa-apa atau ibu-ibu? Oh sama Zan. Kalau ibu-ibu maklum awak. Apalagi kok ibu-ibunya barisan ketiga ke belakang. Kalau nan mungko-mungko kan ABG sesadanya ko. Amak-amak baru gaik sedanya. Tapi kalau yang belakang memang berkemungkinan ada uzur syar'i untuk indak membolehkannya hadir langkok 30 atau sebulan penuh Ramadan. Jadi bapa dan ibu, kalau wak kita lelaki-laki ko, ya ndak ada uzurnya doh. Indak ada halangannya doh kalau waktu yang lainnya. Jadi bapa dan ibu yang dimuliakan Allah, anan dilakukan dek Rasulullah ketika 10 terakhir Ramadan, beliau semakin menguatkan diri, semakin bersemangat melaksanakan ibadah di bulan Ramadan. Sesudah tu wa ahya lailahu, beliau menghidupkan malamnya. Beliau menghidupkan malamnya.
wa aikaza ahlahu, dan beliau membangunkan keluarganya. Hadisnya muttafaqun alaih, sepakat Imam Bukhari dan Muslim. Bapa dan ibu yang dimuliakan Allah, ketika menghidupkan ko bapa dan ibu, sebelum kita jalehkan, kita sampaikan hadis Rasulullah yang lainnya. An Aisyah radhiyallahu anha, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, taharrau lailatal qadri fil asril awakhir min Ramadan. Carilah olehmu, bersungguh-sungguhlah kamu dalam mendapati, mencari bulan Lailatul Qadar, malam Lailatul Qadar. Bila tu bapa dan ibu, di 10 terakhir Ramadan. Bakok kita bersungguh-sungguh mana bapa dan ibu, karena wak harap. Apa yang kita harapkan bapa dan ibu? Ridho Allah. Allah sediakan di 10 terakhir Ramadan tadi ada nan banamo malam Lailatul Qadar. Itu nan ayatnya yang insya-Allah mau yakin sadonyo kita hafal ayatnya. Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Sesungguhnya kami turunkan Al-Quran tu di malam Qadar. Wa ma adraka ma lailatul qadar. Tahukah kamu apa malam Qadar itu? Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam Qadar tadi lebih baik dari 1000 bulan. Anda harap kita tu bapa dan ibu, awak laksanakan saja solat sunat 2 rakaat. Ketika kita laksanakan solat sunat 2 rakaat, lah sama artinya kita melaksanakan solat sunat 1000 bulan. Na'udzubillah. Masya Allah, begitu gadangnya bapa dan ibu fadilah yang Allah sediakan bagi orang nan bersungguh-sungguh melaksanakan. Lebih spesifik bapa dan ibu, ada hadis yang lain. Tadi ada riwayat Bukhari dan Muslim. Iko dalam riwayat Imam Bukhari, taharrau lailatul qadri fil witri min ashril awakhir min Ramadan. Carilah olehmu malam Qadar tu di malam ganjil 10 terakhir Ramadan. Jadi bapa dan ibu ada disuruh di situ. Tetapi dalam hal menetapkan ganjil ko bapa dan ibu, aku nan berbeza pendapat. Ada ulama nan menghitung ganjil tadi dari awal mulai puasa. Tu nan ganjilnya malam 1, malam ke-3, malam ke-5 sampai terakhir. Itu hitung. Ada juga bapa dan ibu yang mahitungnya tadi dari nan tinggal. Dari mulai dari belakang hitungannya. Dan iko yang dipahami oleh Abu Sa'id Al-Khudri dalam hadis sahih, dan iko pula bapa dan ibu yang dilakukan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tu bapa dan ibu, beliau ndak memilih-milih doh ko malam ganjil, ko malam genap. Lai 10 terakhir Ramadan wa ahya lailahu, beliau hidupkan malamnya. Dalam hal menghidupkan malam ko bapa dan ibu, ko tak bagi kita ko. Kalau nan paling rancak bana, nan paling sempurna bana, kita laksanakan i'tikaf penuh. Mulai masuk kita besok, masuk kita subuh, atau kita masuk sesudah tarawih besok bapa dan ibu. Bila awak keluar lai dari masjid ko, ketika orang lah malam takbiran selek. Itu kelompok nampal yang sempurna bana. Seluruh aktivitas awak ayo di dalam masjid sen. Bahkan Rasulullah untuk menyikik rambut bapa dan ibu, beliau ndak keluar doh. Beliau mengawasi awaknya ko. Mencongon se kepalanya keluar, disikitkan rambut beliau di Aisyah. Itu nan kelompok pertama. Bagi kira lai takau. Ustaz,
awak harus jo ke padang luar, harus jo ke Awua, harus jo ke Parak. Nan jaleh Ustaz, kami yo haruk, kami yo berkeinginan. Sebab tanya Allah tadi bila leh. Kalau indak kini kita cuba bapa dan ibu, kalau indak kini kita mulai bila leh. Bakok sebab bila leh ko bapa dan ibu, awak takut, awak cameh, awak yakin indak ada jaminan saketek pun do bapa dan ibu kabasobo awak jo Ramadan tahun depan. Jangan Ramadan tahun depan bapa dan ibu alaika sempat jo wak sahur besok pagi, wallahu alam. Tapi nan doa kita minta kita ayo sampai jo. Jadi itu nan pertama bapa dan ibu. Kalau nan kedua, kau mudah-mudahan dan ambo yakin mudah-mudahan awak masuk kelompok nan kedua ko. Tu bapa dan ibu, awak hidupkan malam Ramadan ko. Silahkanlah selesai kita hari kini tarawih, pulanglah dulu. Mengapa pulang bu? Habislah kolak yang alun habis tadi. Masih ada yo lanjutannya, babak keduanya silahkanlah. Sesudah itu mungkinlah istirahatlah kita agak sejenak. Sekitar jam 1 atau paling telat jam 1:30 jam 2, mari kita kembali ke masjid ko. Kalau taruhlah jam 1 bapa dan ibu, awak sahur jam ampe 1, 2, 3 ampe jam. Pertanyaannya bapa dan ibu, lai rela ibu-ibu untuk mencari mengharapkan malam 1000 bulan, mengharapkan malam Lailatul Qadar, awak tinggalkan rumah rancak awak ampe jam. Barajam ampe jamnya mulai dari jam 1 beko jam ampe pulanglah balik untuk pergi sahur ke rumah masing-masing. Ustaz, kami bawa ketika pergi ke masjid itu langsung bekal untuk sahur. Kami sahur bersama di situ rancak mana. Tapi kalau indak, kembali bapa dan ibu, awak arok ampunan Allah Subhanahu wa taala. Sebabnya ada gandengan hadisnya bapa dan ibu, man qama ramadhana. Yang pertama, man soma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Itu yang pertama. Yang kedua hadisnya adalah man qama ramadhana imanan wa ihtisaban. Sianan berpuasa Ramadan, sia yang menghidupkan malam Ramadan. Anan ketiga, man qama lailatul qadri, sianan menghidupkan malam Lailatul Qadar imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Allah hapus dosa kita nan lah lalu. Batu bapa dan ibu, kelompok nan kedua, awak tinggalkan rumah rancak awak tinggalkan untuk sementara salimui tabawa selama bapa dan ibu lebih kurang hampir jam. Mulai dari besok malam sampai beko terakhir malam terakhir Ramadan. Setiap hari kita laksanakan. Jua mengawak di siko bapa dan ibu pailah lo awak ke masjid ko. Indak. Segala pelajaran solat sunat nan pernah kita pelajari, awak praktekkan siko. Mungkin mulai sahitul masjid, solat sunat wuduknya, solat sunat hajatnya, solat tahajudnya, mau solat tasbihnya. Lah panik lo kita solat zikirlah sapui hati bapa dan ibu. Selesai lo zikir, baik lo baca Quran. Lah panik lo ko baik golek sebentar. Lah selesai golek beko baik lo berwuduk lihat. Laksanakan lo ibadah balik. Pokok awak habiskan malam kita dengan beribadah kepada Allah. Mudah-mudahan bapa dan ibu, ketika awak beribadah tadi, di situ saatnya Allah Subhanahu wa taala menurunkan malam Lailatul Qadar. Ustaz, rasanya indak mungkin kami meninggalkan rumah tu. Peleko dari ibu-ibu segala macam, ada nan ketek, ada apa segala macam. Paling kurang bapa dan ibu, taharau tadi maknanya awak cari, awak batanggang diri kita.
Oh, kondisikanlah rumah kita bapa dan ibu suatu tampek yang itu memang khusus untuk ibadah kepada Allah. Jangan kita banyak lalok bapa dan ibu. Seperti tadi kalau orang pergi ke masjid, awak di rumah sen. Laloklah awak dulu, beko sekitar jam 2 awak jago. Jam 2 sampai beko sahur awak asyik saya di atas sajadah awak. Manga solat, zikir, berdoa, baca Quran. Pokok awak isi dengan ibadah kepada Allah. Awak cuba bapa dan ibu menangis di atas sajadah kuah. Kalau selama ko kan awak banyak menangis. Dek ulah para saya didik ko. Dek perangai anak, perangai cucu, perangai apalah bapa dan ibu. Cok kita menangis. Kita cuba bapa dan ibu menangis bakana dosa. Kalau nak apa-apa awak kana masuk jahiliyah di bujang-bujang dulu. Oh ibu-ibu ketika gadis-gadis dulu rambut nan bagai zen. Takana banyak dosanya bapa dan ibu. Itu paling kurang bapa dan ibu yang dimuliakan Allah. Untuk apa? Untuk mengharapkan kedatangan malam Lailatul Qadar tadi. Karena kita memang mengharap kepada Allah untuk segera menghapus segala dosa-dosa kita. Mudah-mudahan bapa dan ibu yang dimuliakan Allah, ada doa khusus terakhir, doa khusus yang diajarkan, yang ditanyakan oleh Sayyidah Aisyah kepada Rasulullah, ya Rasulullah, kalau ambo dapati malam Lailatul Qadar tu anan harus dibaca. Apa doanya bapa dan ibu? Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Mo yakin sadonyo kita lah hafal. Allahumma innaka afuwun, ya Allah, sesungguhnya engkau yang maha pemaaf. Tuhibbul afwa, engkau sangat mencintai kemaafan. Fa'fu anni, maka maafkanlah segala kesalahanku. Jadi bapa dan ibu yang dimuliakan Allah, mari kita bertekad dalam diri kita masing-masing, kita berazam atau bapa dan ibu sama-sama kita berjihad untuk menjadikan Ramadan sampai balik 43 Hijriah ko adalah Ramadan terakhir bagi kita. Kita mulai memasuki babak semifinal, babak final bapa dan ibu. Penentuan sianan berhasil Ramadannya ayo di 10 terakhir Ramadan ko. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan keistiqomahan dalam ketaatan kepada Allah untuk bisa sama-sama menghidupkan berbagai macam ibadah di 10 terakhir Ramadan ko. Subhanakallahumma wa bihamdika, la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.